sports. Boxing champ Manny Pacquiao magaritiro na sa boxing. Sa Balita Entertainment, Katrina Di Marana nagapanguna sa mga predictions ng pageant blogs nga magkakuha sang corona sa patigayunon nga Miss Universe Philippines subong nga adlaw. Kag sa Balita Espesyal, pila sa mga kultura sang Pinoy nga magkabig nga toxic. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Abos. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang Baguio Mindol ang nag-apekto karon sa eastern section sang Northern Luzon. Ini ang ulihing nga nakitaan sa kalayon nga 1,560 kilometros na silangan sang extreme Northern Luzon nga may dala nga kabasgun nga hangin nga nagalambot sa 175 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos sa 175 kilometros per ora o sa 215 kilometros per ora. Ini karon nagagiho sa kanasigon nga 15 kilometros per ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa localized thunderstorms. Ang adlaw na butang las 5:35 kay na magatulo naman las 5:33 karon sa hapon. Ang temperatura papatsigan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na. Good morning, Luwat Action Eden. Di na ito ako. Good morning, Philippines. Yes, oo. Kag sa aton dira nga nag-monitor sa Facebook, good morning, no? Sa kay Jane Oisiser. Kag kay John Serna, good morning. Bia Jonathan, good morning kuno kay kumari na Star Mayo, kag kay Ma'am Jinky de Alagdong. Kay Juvie Munares. Kag kay Ira Peñafiel. Good morning. Good morning, man Action Boy. Sa liwat, sa tanan naton, yung mga tagpalamati, no? Ay, nadulang ako. Hindi siya, ano. Good morning. Good morning. No. Good morning kay nadungan tulod sa lamay. Ano naman, hindi amuaw. Basta lang Good morning sa liwat, sa kay Ma'am Jinky de Lagdon, and of course, kay Doc Matthew Mayo. Good morning man kay Irie Yedaya Siger, ang name niya from Jamaica. Kag kay Albert Siger, backup 8 Zelda 2 represent ko, no. Thank you so much sa pagpamati. Mga ano ko ni sila, mga high school classmates, Action Boy. Okay. And of course kay Benny Brian Dasas, hambal niya dapat kuno, akong i-greet ko siya kuno hindi siya magkaon isang adlaw. Bandang ko lang. Kilala ko na siya. Oo, gani, hambal niya, shout out kuno kay Boy Duran. Hamba ko, paano mo nakilala si Boy Duran? Hamba bata, atabs pa lang ko. Bata pa lang ko, ari na di siya. Nga, kilala ka mo. Sige lang, may basta. Storyahan talaga karon. Ate, sige. Delaterio. Happy birthday ko na nag-greet sa nila ni Weng Morales, Abby, Nat Kaogo, si Renz Duran. Happy birthday. Happy birthday, Ren. Nung inuubo ko yaw. Nalatnan mo ko guray. Gani man. Di ka na ito dampi man. Sakay may kadali lang. Diloterio Acosta Gari, Mario Bacau ko Irad. Good morning lang. Sa tiyo niya nga si Nato Osorio sa Barangay La Grande, La Carlota City. Ira Peñafiel, nagparisto ko gapon ang tao wala social distancing daw sandwich ko naipit sa kadamo. Sos. To no? Why na sila nagkakuan niya? Why na sila nag-observe? Why sila labot yan? Ano to? Brian Jonaldo, Rosemary Jonaldo, good morning man. Kay Maria Luisa Luing Melos, Martin Aliling. Sige. Kay Teacher Romela Arevalo, good morning man. Kay Tito Shelo, salamat yed. Of course. Kay Sir Reggie Pahilga, good morning man. Dara sa may bago, of course. Kay ano gali, din ko to gilista yung pangalan man. Sino? Kay Honey Pacheco, dira sa may Paglaong Village, mapakita. Yan sa ako ng Action Boy, doon gaya payapag. Sino?
Si Miss Honey Pacheco. Ipayapagid siya, ya? Oo. Doon kakita, yung siya artista, ya. Bisan pagkita, isa ko, wala ako kapaligo. Ando na lang, gid, kung nakapaligo ko. Simo be? Di ba? Ano, iba nakapaligo. Oo, na. Partida, wala pa nakapaligo. Grabe na gina niya. Gaya-pa-yapa, gid siya mo. Thank you so much. Ma'am Ginoy Cesar. Good morning, man. Kay Leo Sukamo. Good morning kuno sa gwapa. Salamat gid sa pag-appreciate sa akong sining beauty. Wow. May partida gani. Gani, wala ka paligo. Subong ya kapaligo ko ya. Amo na yung piho ya. Oo, yes. Ano ligad galit ya? Oo, nagliga. Asa ka na to kagapon sang aga. Kay hapon duty ko mo. Sige, di ka na to dampi. Nya ka na kay Deleuterio. Akos Tagare. Kay Ma'am Van Mayo, happy birthday kuno kay Kido Rance Duran. Oh, nan. Sige, happy birthday gid sa imo kuno enjoy. Sa kupon ka kuno sa box. Sige. Thank you gid Ma'am Van. Kay Dr. Matt Mayo, thank you no. Ida Hefes, good morning man. Alan Kit Arcala Esconde. Kay Hugh Christ Gabriel, dira sa Bacanillo sa Bacolod Escalante. Good morning sa tanan, ha? Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning man sa imo dira, Ma'am Romela. Ano to? Kay Snowy de la Paz, greetings man sa imo. Maria Teresa Hofilenia, good morning man. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang record-breaking ang kadamuon sang napatay sa syudad bangod sa COVID-19 matapos na nagsobra ni sa isa kagatos. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sa City Administrator nga sa record tungtong September 28. May 143 nang napatay sa syudad kung ginalantaw nga magasaka patungod nga wala pa nalakip ang kahapon nga adlaw Miyerkules. Samtang ginako niya nga wala ginapaabot sa syudad nga may panibag-o nga pagsaka sa kaso sa COVID-19, ilabi pa nga may bakuna na nga mong ginalantaw solusyon sa matamat nga pagnubo sa kaso sa syudad. Nakita 143 na ang aton nga Sus, record of death. ina as of today ina siya. Hindi pa inadala ang mga napatay sa buong adlaw. This is the report of today na ang cut-off sini kahapon. Ginkumpirmahan naman ni Anay Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito nga nakabaton siya sa imbitasyon para mag-running mate ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa 2022 nga eleksyon. Sa press statement, ginpahayag sa Anay Konsehal nga wala pa siya sa desisyon angot sa imbitasyon kag magakonsulta pa ini sa iya mga kilala nga political leaders, pamilya kag supporters, ilabi na sa Barangay Singkang Airport kag magsungay kung bala magapapili sa pagka-vice alkalde kung magapapili bilang konsehal. Madumdum na man una ginanunsyo ni Benitez sa intensyon nga magpapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Samtang ginklaro ni distrito nga maayo ang ila pagtamdanay ni Bacolod City Mayor Vilio Linaria kag nagapasalamat man nga nangin parte sa line-up sa nagpapili sa tung 2010, 2013 kag 2016 nga eleksyon. I ask for time to decide, no? Kaya parang when I make a decision, the decision is really ginpaminsaran, ginpadalman, ginkonsulta ko sa akon mga kabarangay, sa akon mga sabyanan, sa akon mga supporters because I want to be always consultative type. Ang kabayan sa pagpahayag ni Anay Councilor Attorney Cesar Distrito. Ginpahayag ni Anay Bacolod Councilor Cesar Distrito nga wala inis ang konflikto kay incumbent Vice Mayor Elcid Pamilyaran.
Inang pagklaro ng distrito kasunod yung intanyagaan ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga mag-running mate sa 2022 election. Sunod kay distrito, ginalauman nga makamagawa inis ang desisyon sa tanyag ni Benitez antes sa Oktubre 8, ang katapusan nga adlaw sang filing sa Certificate of Candidacy. Duha man ni distrito, wala inis ang problema kay familyaran kung batunon gid man ang tanyag ni Benitez kay ginalantaw mataas nga level sang kampanya kag hindi magtutok sa negatibo ang kampanya. Sunod pa sa anay konsehal, wala ini nakaistorya kay familyaran damlag lang. Bagod si Mayor Evilio Dia nga pamuno sang GP kon Grupo Progreso, amo ang iya ginapakigamutan si distrito ka familyaran ang madugay nga updanay kag magkalyado sa Grupo Progreso. Ginpahag naman ni Councilor Archie Baribar nga wala pa sang final slate ang Grupo Progreso kag may pila pa ka mga butang nga gina-finalize. Sunod kay Baribar, may isa tubtub duha pa ka mga kandidato para sa konsehal ang kulang sa GP kag mayara sang comebacking. Ginpahag man sang konsehal, wala na issues sa posisyon nga mayor kag vice mayor samtang sensitive naman ang posisyon sa pagka-kongresista. Una na ginpahag ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga si Mayor Evilio Leonardia amo mag-anunsyo sang lineup sa GP para sa 2022 elections. Ginklaro naman ni Congressman Greg Gasataya nga magapabilin siya nga magpapili bilang kongresista sa siyudad sa Bacolod sa mabot nga 2022 elections. Ginpasiguro naman ni Gasataya nga antes sa pag-umpisa sang filing sang COC, formal siya nga mag-anunsyo sa iyang plano sa politika. Sa interview sa Aksyon hotline, gipahayag ni Gasataya nga ini na ang iya last term sa pagkakongresista, kagalin sang una nagapabilin niya desisyon nga magapabilin sa pagpapili sa pagkakongresista, kag wala naga-entertainar sa ibang nga posisyon sa politika. Samtang wala naman na mensionar sa kongresista kung magapabilin siya sa Grupo Progreso bilang iya nga partido politika. Handa naman ang Negros Occidental kung maduyan ng proposal angon sa pagbaton sa mga travelers nga fully vaccinated sa COVID-19 kag na pagpangitaan sang negative RT-PCR test result sa pagsulod sa probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Refrendis II, madamo na sa mga vaccination cards nga pwede ma-download sa kada local government units kag mahatag sa ilang mga pumuluyo nga fully vaccinated. Dugang pa ni Diaz, may plano man ng Philippine Airlines nga magpatigan sa vaccinated flights sa diin ang mga pasaherong pwede nga makasulod sa probinsya paagi lamang sa igapresentar nga vaccination card. Nagligan nga Hulyo ang IATF ang nag-aprobar sang IATF Resolution number 124B nga nagatugot sa vaccination cards bilang sufficient alternatives sa anuman nga testing requirements antes ang travel ukon sa pag-abot sa LGU of destination. Apang madamo sa mga LGU sa nagpahayag sang kabalaka sa mga inepekto sa pagnubo sa domestic travel protocol. Pagbakuna sa mga minor de edad, mag-umpisa na sa Oktubre 15, samtang Senator Hontiveros ginakusahan nga nagsuhol sa nagtestigo batok sa Family Pharmaceuticals. Detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
gihapon kita magapadayon. Timuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Good morning, Danay Action Boy sa pinakagwapo nga konsihal nga SBS sa Hinubaan. Councilor Jason Tupas, congratulations kini siya sining girlfriend, soon to be wifey. Dr. Angel Kates Montebon Lacson. Congratulations! Okay, congratulations. Ano ila kasal? Ha? Kasal? Ano? Hindi, nagdoktora na. Kaya Nagdoktora na. Oo. Ay, amo nang nagligad tong physician licensure? Yes. Yes, Oo. congratulations. Congratulations. Doki. Doki. Congratulations, Dr. Angel Kates Montebon Lacson. Halin sa imo, sining pinakagwapo nga boyfriend. SB Jason Tupas. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much. Ano? Sa pagpamati. Kag sa pagpag-read. Basta liga ka pamati siya. Kay galupok to nung Aksyon Radio. Sino ba naman kung kalulbaan? Sa galupok niya. Galupok. Oo. Sige. Sa kay Alex Fuentes, Adora Amalahon, Kagawad, morning dira sa imo sa Barangay Kabog. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, man. Gani, dogang... Sido-sido ka pa. Ano mataas ka pa rin, Kuroy. Base eh. Base may tsansa ka pa. Base may tsansa pa. Ikaw ya? Duwala na, Guro. Kaya way ka nagasido. Oo, wala na. Kay Ma'am Star Mayo, good morning ko no kay kumpare niya Bia Jonathan. Salamat gid ko no and family hugs ko no kay Ihado Tan. Elvira Hilugo, good morning man. Cherik. Eric Rojo Asyado, good morning. Monitor diri sa Quezon City. Leo Grit sa mga taga Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon sa Silos, Murcia. Yes. Okay. Sa kaya Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, of course, good morning, no? Di ka kadula, di nga ako. Nagka-kon sa'yo, ano gani parang na? Exit, amo man din sa akon gani, oh. Nagka-kon sa, nagka-freeze bala? Oo, okay do. Ambot na, ano naman ang internet. Basta may bagyo. Sino to gani ang bagyo gani? Si Mindol? Minzo. Ano sa nga bagyo? Kung hindi ka medyo kabalo mo pronounce, sigon mo lang basa. Oo. Minzo. Ano tong bagyo to? Basta bagyo. Ano na do, hindi Pinoy nga ngalan, no? Oo, gani. Basi kayo pa sa par? Aron, Aran na sa par? Oo. Sabi? Sige. Kaya kung may kuha na sa tanay mo, may local name na siya mo? local name. Kung may ilisan nila, ang letter M, ano yun mo, sa Minzo. Mindoy. Mindulyo. Lily King, good morning dara sa imo sa London. Kay Jertel Humayaw, Gingging Josana, kuno namit iya Balenciana sa din na Jertel. So diin na. Naguro sa barangay 35. Pagkabati ulit siya na, gano'n dayon ba? Ako isa na sa mga paborito kong Balenciana mo. Kaya daw hindi ka na bla mangita sudan. Daw kompleto na sa bla. No, sa mga daw kompleto na sa yan, di ba? Yes, may sudan na, may kanon. May kanon pa. Oo.
Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Good morning dira sa imo, no? Gabi ato ko to sa akon kuan bala. Sa imo nga. Pinablos bala. Ta. Birthday, debut. Si DC Wow, May Duran. happy 18th birthday. Ito gabi. Okay. Part ka naman sa 18 Blue Bills. Wala tayong mga bills wala siya. tayo Kung hindi na naiya mga bills na, aring amot ko. Muna. So, Muna bayan na. uso subong action boy mo. May 18 Blue Bills. Sama ko sayang. Ba pag dibu ko tani, nagpa 18 Blue Bills. Katila ko na attend nga isa ko sa 18 blue bills. Wala kagid may imo, no? Okay ka, mag-give ka gid ya. True. Okay, labot sa regalo, ha? Wala labot sa regalo. May dala ka pag sa 18 Blue Bills. So, mahal pang imong regalo sa imong kaon. So, pwede man nga bawi-bawi. Kung wala ka pag sa kahit syempre, nakakuan mo. Nakasuit ka. Ang iban, kung wala suit dahil ready, marenta pa. Correct. Mambal siya, do ako niya nag-birthday. Dahil makuha ko naman. Kito ako yung nagastuhan. Pero once a year lang man ako. Once lang sa iya ang dibu. Ako guro mag-26 ko mapa 26 Blue Bills ko. Imo ala 30 para damo. Kalayo pa yung 30 Mamba sila nga di nihali na nga pa. Advance lang basta hindi na ko lang mo-try mo na. Kalaw ay ba naman. Hindi mag-30 ka na lang balayaw ang pag blue bills mo. Kadugay pati Para sa 30. damo. Dugay pati sa 30 Hindi ako ulat ang mga kautangan ko yan. So sa 26 ko next isa ka na Blue bills, 26 blue bills. Oo. So di na saya nga. Ang pinakaano ng blue no? Tani may pa yun nung 2,000 guro do mga pink tani. Way pa subong ah. Tani may araw next year pa para daw kahapos lang para daw ka kuha na lang sa double. Oo, yes. Ka double income ka blaw. Double income. Saktuan gina mo? Sa friend ko daw bala kay Amy Milievo. Good morning dira sa imo sa Bago City, no? Jertel Mangyaw Kinoy Britanya, miss ka na kuno ni Glenda. Ay ano diri sila yan. Diri sila nagilawanay. Lawanay. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Sa Oktubre 15 na mag-uumpisa ang pagbakuna sa mga menor de edad, umpisa 12 tubtob 17 anyos. Sunod kay DOH Undersecretary Mierna Kabutahe, ang pagbakuna sa mga minor sa mag-uumpisa sa Metro Manila, kagatagan sang prioridad ang may comorbidity, kaangay sang may heart, kidney, kag respiratory problems. Duwa pa ni Kabutahe, sa NCR sila mag-uumpisa bagod maayong ilang vaccination coverage, ilabi na ang A2. Sunod sa DOH official, pagkatapos ng duwa kasimana nga test run, pag-uumpisa naman sa iban nga riyon ang vaccination sa mga menor de edad. Nagwa sa report sa Bloomberg nga pinakakulihot ang Pilipinas sa pinakabagong nga COVID-19 resilience ranking sa 53 ka pungsod kag teritoryo sa bilog nga kalibutan. Ang Pilipinas ika-52 sa tuong Hunyo kag subong ika-53 sa bulan sa Setyembre nga may resilience score nga 40.2. Ang iban mga Southeast Asian nations nga yara sa ika-49, 50, 51 kag 52 among Indonesia, Thailand, Malaysia kag Vietnam. Inakusahan naman sa Pharmaceutical Corporation ang opisina ni Senador Risa Hontiveros sa pagsuhol sa ilaanay warehouse staff na nagtestigo ang sa ginaligar sa substandard nga face shields. Ang aligasyon itawag naman sa mamalida nga kabutigan. Sunod sa senador, ang anay warehouse staff sang Pharmaly ang nagpagigangot sa iyong opisina. Sa video, ipakita sang Pharmaly, isa ka warehouse staff ang nagpalayag nga driver sang staff ni Hontiveros ang ginaligar nagsuhol sa iya anay co-worker kabaylo sang testimonya. Bilang sabat sa akusasyon, kinpahag ni Hontiveros nga may kopya inis ang email agon nga pamatudan nga wala sang pagsuhol nga natabo handa man ang senadora nga sabdo na naman nga kaso ipasaka batok sa iya. Gin-question sa isa ka party list representative ang opisyal sa Department of Health kung bala may napatay sa mga frontliners sa pagsuksok sang expired nga face shield. Ginapatigayon ni DIWA Representative Michael Aglipay, Chairman of House Committee on Good Government and Public Accountability, ang inquiry kasunod sa revelasyon sa isa ka Senate hearing nga ginilisan sang Pharmaly kag ang expiry date sa mga face shield nga ginsupply sa gobyerno. Nagsabat man si Health Undersecretary Carolina Taino nga sa records ng DOH, wala sa may napatay kag sa baylo dako ang nabulig sa face shield sa mga healthcare workers agud mabatuan ang COVID-19. Ginpahig naman ni Surigao 2nd District Representative Johnny Pimentel nga goodbye sa gihapon ang pagbakal sa face shield. Sunod naman kay Health Secretary Francisco Duque III, ang medical grade face shield ang may 36 ka bulan nga shelf life kadungan sang pagpaathag nga ang styrofoam nga ginatapik sa face shield agud maprotektahan ang agtang sa nagasuksok amo ang naga-expire. Ipatuman na umpisa buwas nga adlaw ang Mobile Number Portability Act. Rason nga pwede na nga mag-ilis ang service provider nga hindi na kinahanglan mag-ilis ang daan nga cellphone number. Ginpanumdon man ni Senator Win Gatchalian ang telecommunication companies nga halungan ang personal impormasyon sa mga mobile subscribers, siguruhon ang cybersecurity, kag magplastar sa nagakaigo ang mekanismo para sa mga konsumidor samtang nag-ilis ang service provider. Ginapangabayman ni Gatchalian ang National Telecommunications Commission kag National Privacy Commission nga dumalahan ang husto nga pagpatuman sang layi nga nagatugot sa mga mobile phone subscribers nga magsaylo sa iban nga service providers nga hindi na kinahanglan mag-ilis ang mobile numbers ka magbayad sang interconnection fees. Sa katapusan nga balita nasyonal, ngayon pa siguro naman sa Department of the Interior and Local Government nga naglabay sa maidin nga proseso ang 1,406 ka mga barangay nga ginlakip sa listahan sang benepisyaryo para sa Barangay Development Program sa 2022. Inayang reaksyon ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa pamangkot ni Gabriela Representative Arlene Brosas kung ano pamaagi sa pagpili sa DILG sa mga barangay nga makabenepisyo. Sino kay Anyo, hindi DILG nagpili tungod ang tanan nga barangay sadto nga yara sa impluwensya ng communist terrorist groups ang nag-agi sa malawig nga proseso, lakip na ang barangay kag local officials subong man nagkalain-lain nga sektor sa komunidad antes pa ginakip bilang BDP beneficiaries. Samtang mayoriya sa mga barangay nga kalakip sa listahan ang gikan sa Bicol, Eastern Visayas kag Caraga region. Ang atong dugang nga mga balita sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Hartwig, kumusta po kayo? Keep safe po watching from Canada. Sam Hartwig. Thank you kuno sila ni Ma'am Van sa pag-greet sa ila ni Doc Matt Mayo. Thank you kuno sila ni Doc Matt Mayo sa pag-greet sa ila sa ilang 7 years wedding anniversary kahapon. Nagpapamaho di, yari ka de? Ay, oo. Nalipat ko. Oh. Nagligan nga adlaw. Hindi mo daw lawas kay tarungan ng tugapon. Elsie Amonoy, good morning man. Fred Ninya, Pilton Lipura, kay Lito Dayap. Ay, nagsulit. Rona Rihida Trava, good morning man dara sa imo. Kag kay tatay niya Teddy, may aga. Ma'am Jean Heselgon, sa may Bebs, Pangustan sa Validri. Dali lang. Oh. Ma'am Jean Heselgon, dira sa Bebs Mango Stand sa Valladolid. Thank you so much sa pagpamati. Do ka intay. So, thank you so much. Kay pamanan niya ka na kumabakal ka to. Yes. Ikaw lang galing na pamanan niya. Ay, ikaw yun. Laya kagin pamanan. Why? Kay why mo kumabakal mo? Mo nagalit. Do ka budlay mo maunang pama, no? Do ka budlay gid sa mga sitwasyon. Sa mga sitwasyon nga gusto mo. Tanaunta sa dason nga mga inadlaw. Yes. Kalapit sang Valladolid. F. Smart Tadeo Salcedo, good morning man. Kay Bert Hirapusco Carvalho, good last day of September and happy 15th birthday sa akong bugtong babae nga si Rona Caraballo. Happy birthday to you. Yes, Rona Caraballo. Dungan damo sang dungan ni Tutores. Si Kapitan Bibing Noble. Yes, Kapitan Bibing Noble sang Barangay Pahanukoy. Happy birthday, Kap. Happy birthday man. Happy birthday. Happy birthday. Hamo kano ka si kunting birthday man ran subong. May kuro ang bala ko sa nga hindi nang magimo subong. Malkat na to kay Kapitan no. Oo, sigurado. Para isa na lang. Gani, Kap. No? Isa na lang okay man na, Kap. Okay lang naman. Isahon na lang. Dugay go romano da siya simo. Matay sa okay boy. Isang problema. Okay man nga daw isahon na lang ang birthday nila ni Renz. Pwede, gid. Pwede, gid eh. Kaya damo, hindi isahan nyo na lang ang tanan. Ang tanan, na no? may birthday subong para masaya. Si Miss Moriel. Oo. Birthday niya man. Mm-mm. Text na sa ako niya, wala kita na-greet ba? Kung kantahan ka pa gani eh.
Gani. Ay, Miss Mariel, yung kantahan ka bala na mo. Na on area wala. Ilan ko later pa. Oo, hindi magdali bala. Dali bala do sa kadali si mo yung birthday Kung mo. silingon hulaton mo gidyang. Wala. May ano gali Aksyon Boy, may digital vax certificate gali online. Pwede mo na ma-download? Oo. Ano siya ng kay syempre ang I-download ko dabi kay basta pakita. madula, walang vaccination card. Amo na nagamiton. So, like sa province subong, doon ba okay na sila sa fully vaccinated yung mga tourist makasulod, no? Away pa, ready lang sila. Gani, Proposal ready pa lang lang na. sila, oo. Proposal pa lang na nga ang mga fully vaccinated hindi na pag-require sa RT-PCR test. Kahit tiyan mo maging liga do, di ba? Amo na natani ka, doon na kulbaan sila. Tiari at least subong Di, may maka-download ka na sumong sang Wala pa vaccination. kay Gajus kas patadi. Hindi, po na may maka-download ka na. Yes, Download ko na kay Submit na kay Marnie. Vaxer. Kala, doon lan ko. Nangako yung vaccination card. Kasi itong piki, maningin mo vaccination card. Yung pilapilapan mo lang ni. Dagin pila-pila pa. Vaxcert.doh.gov.ph. Paano nang pilapilapan? Siling ko nga may booster shot pa na ganing ako niya. Ay, look. Booster shot. Grabe, no? Nami siya. Ha? Tapos So, nabutang gali kung saan o ka nagpa-vaccine, kag ano nga vaccine. sino nag-vaccine? Sino nag-vaccinate? Ay nga may lot number niya. Duta ni. Lot number naman. May lot number. Ay, yeah. Ay, basi may i-claim ta nga duta. Sa diin ni man. Kanami guro, no? Kung may i-claim nga duta. Ay. Siling ko, pwede na ko rin, no? Pa-download na tapos i-submit na naman to kay Marnie. Wala mo lang naman niya, oh. Mambasa, abusar na yung boy diya. Lain naman, no? Yes. Sige, Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning, Dira. Kay Jean Buerom. Yes. Maayong Ma'am aga. Rona Rihida Trava, good morning, ma. Kay Tatay Teddy niya ko, no. Kaya sinitigan na Aksyon Boy, nagdulong sa aton, isang patotin. Rona. Ay, sige, si Ma'am Rona. Si Rona na, Atong, kuhaan? Okay, doon ka lain sa tsura, pagkanto, dito ka 18 years old. Nakahubin siya. Siya nga profile picture, do 20 years Dasan old. pagkatwede. Do 18. Okay. Huwag kami kita na gani, kaya daw kadali malanto siya yan. Oo, may upod siya mo, tatlo sila, may date pa sila guro. Pato team, no? Pato team. Si Miss Yvonne Busher. Ari ka wala din, no? Wala kami gani. Dala to di siya mga kuhan niya. Damo dala di nga mga fruits siya. Wow. May ano sila, rambutan, may lansones, may ano sila, may prutasan. Butan, hindi man nga dito sa ila ko ng area, may rambutan, may lansones, ano pa ganyan, may mangustin. Wow, mangustin, my favorite. Nabla sa Davao, bilang kabugaw. Ah. Yung mga upagin na siya nga dala, damo dala. Balik naman sa kuno sa Lunes. Si Samtang wala ka. Kadto ko di sa Lunes. Thank you, Gid, sa mga nag-aulikid sa Aksyon Radio. Thank you sa mga nag-aulikid sa Aksyon Radio. Download na nila karon sa ano nila. Di na to sila dara, para pa na sila ho. Ara pa na da sila. Grabe. Babay, ilan na sila na ito video na ano lang si Aksyon JM. Tanawa ba sila Natulugan gano? mo siya gamay. Kaya mo, wala sila tuon nga duwa. Ay, harasi si JM. Nakibot ka magbalik, wala sila tuon nga duwa. Basi ka, ano na da, balakag, wala lang takabate. Pero nagapamati ka man da. Kuya nga, sa ano? Nga mati guro. Wow. Ay, bonggas, ang nabasahan ko din. Act like you can't afford the bread until they find out you own the bakery. Okay. Quote of the day. Act like you can't afford the bread Yes. until they found out that you own the bakery. Yes. Hindi nga until they found out nga you're the baker. Hindi lang. Kaya do, alang-alang, do, ano kagyapon mo, do, pangamo. Ari akong bakery. Hindi mo na kidya. Ikaw ang amo. Sakay Magos, good morning man. Kay Raymond Pineda. Good morning. Siling naman Van, I wish there's a mascara in Bacolod. Aral ako datani sa Pinas. Dapat yun no? Arin tani no? Kung sa ako, di, wala na yung balagalakat niya. kung may mascara, bulaw, arin tani sila no? Sila ni Ma'am Van, Lily King, sila ni Sadyan Jinky tani, no? de Lagdon, sila ni Maria Rivera Murayama. Ay, hada, good morning. Si mo, ha? Yes. Kay Manina Eleanor Fukuda. Sa Tara Diag na. Action Boy, no? Imbis guro nga hindi pa nagpuli sang iban. Oo. Mapuli naman mo. Sir Yes. Noel Amar. Oo na. Good morning. Sir Phil Alonsagay. Maninoy One Ball. Maninoy Alma. Next year, arin na di sila pulis. Laya kay
dili sila ma-celebrate sa ilang wedding anniversary. Wow, sigurado invited yun. Of course. Matik na nabisam layak ko yung invite kadto mo. O, standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Sa detalye na sa Balita International, magabato na sang booster shot batok sa COVID-19. Masunod nga si Mana ang mga frontline health kay social care workers, senior citizens kag mga clinically vulnerable sa Britain. Sunod kay Health Minister Sajid Javid, ginaaprubahan sina rekomendasyon gikan sa advisory body sang Joint Committee on Vaccination and Immunization agod maumpisahan na ang programa. Ginaprubahan man sila yung pagbakuna sa mga kabataan edad 12 tugtog 15 anyos bangod madasig nagalap ang virus sa mga eskwelahan. Sa aton balita sa negosyo, naglambot na sa $80 ang pagsakas ng presyo sa produkto sa petrolyo sining simana. Sa rin pinakauna nga kayunan nga makaligan ang 3 ka tuig. Sa report, ang benchmark sang Brent North Sea crude oil sa oil market ang malambot sa $80.75 kada bareles sa Nobyembre nga pinakamahal nga presyo. Ini ang kaangay man sa presyo nga record sa tuong Oktubre 2018. Sa aton nga foreign currency rate ang US dollar 50 pesos kag 92 centimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 41 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 54 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, sa bisperas nga sang ginahulat nga koronasyon sa panibago nga Miss Universe Philippines, nagwa na ang naglain-lain nga prediction sa pageant vlogs kag manuglantaw sa kung sino ang makakuha sang titulo. Unanimous number 1 sa missastrology.com/FactorFabPhilippines kag iban pa nga pageant sites ang veteran beauty titleist, actress kag anay TFC host nga si Katrina Dimaranan. Number 1 man siya sa top 5 list sa iban pa nga pageantologist kag media nga ginbase sa resulta sang Miss Universe Philippine Challenges kag preliminary competition. Samtang trending man sanday Cebu Province Representative Steffi Abrasturi kag star magic artist nga si Maureen Rubblewitz. Gikan sa 28 ka kandidata, piliyon ng 16 ka semi-finalist, kundi ay isa ka pwesto ay base naman sa popular online vote. Balita sa sports, opisyal na ginanunsyo ni pamansang kamao Senator Manny Pacquiao ang iya pagretiro sa boxing. Ini pagkaligad sang 26 ka tuig sa nasambit nga career. Si Pacquiao nag-isanon nga 8th division champion sa patag sang boxing. Kag sa iya tweet, ginpasalamatan sang senadora iya mga fans. Kag ang sports mismo nga naghatag sa iya sang kahigunan para ipakita ang iya kapasidad. Yan ako ni Pacquiao nga hindi mahapos para sa iya ang pagdesisyon nga magretiro na sa boxing. Apang ginalantaw sini ang mas maayo pa nga palaabuton. Balita Espesyal! Happy Monday kung si Action Boy pa, pero kaya happy Thursday mga ka-action. Yes, happy Thursday kag lapit na lang weekend naman liwat na pangtamiyaw ko na yung mga birthday bala on aero kay basip sukton ta bala. Yes. Unagid, of course, ang akon my only boy, Renz Duran. Happy birthday, Renz! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Renz! Kag si Kwan, si Miss Moriel Lubaton. Happy birthday man! Happy birthday to you! Department heads ng ABCOM. Yes, kung na ng ihado yan na si Renz. Ay, alo, grabe no. Maninay ka gano. Yes, maninay kag ihado, isa lang ka birthday. Yes. Kaya muna nga siling ni maninay, do tayo niya lang kuno iya gasto kay ang iba niya tag sa ihado. Oh, ikaw very good generous. ni maninay, no? Dali lang gid action ida na kay actually kay na paabot. Yes. Kay may bisita kita si Bisoning aga, no? Kilala kag of course madugay na nga nagpangalagad 2-term senator na ini siya kag nangin gobernador sa Sorsogon sa Bicol region. Ti damo sa mga issues bala sa buong Action Eden nga aton sini nga makuha ang iya man nga mga pananawa na kag ang iya tungod sa iya legislative kag executive experience, no? Mga ka-action, let's welcome Senator
Cheese Escudero. Senator, good morning po at welcome dito po sa Aksyon Radio Bacolod. Boy, magandang umaga sa iyo sa lahat ng listeners natin ng Aksyon Radio sa siyudad ng Bacolod at buong lalawigan ng Negros sa Occidental. Mayang aga, good morning. Kumusta ka na, boy? Okay lang, Senator. Kasama ko po dito yung maganda kong kasama si Aksyon Eden po. Good morning din. Hi, Ma'am Eden. Good Good morning. morning, Sir Kumusta kayo? Cheese. Sige. Kaya, ganito, Senator, matanong ko lang, kasi nakita ko po, itong mga nagdeklara na tatakbo ng pagka-presidente, parang nasama po ang inyong pangalan sa senatorial line-up ni Senator Lacson, Mayor Isko, at pati din yata si Senator Pacquiao. Senator, ano po masasabi niyo dito? Well, nagpapasalamat po ako sa pag-ampon, pag-adapt nila sa aking kandidatura. Sino mang kandidato tulad ko, boy, Ma'am Eden, na kulang sa resources at pera, malaking tulong at malaking bagay. Pinapakita din ito na hindi naman kailangan bangayan at away ang eleksyon. Posibleng magkaisa ang mga kumakandidato, hindi man sa isa, dalawa, tatlo, 5 tao, pero pati sa ipaglalaban nilang advokasya. Kung sakasakaling sila'y mananalo, pati na rin yung matatalo na makipagkaisa sa mananalong pagtulong ng bansa. Siguro nakita rin po nila na malaking maiambag nyo po sa ating bansa kung sakali pong maibalik kayo sa pagkasenador. Tulad po ng nagawa na ninyo noon pa nang naging senador po kayo ng 2 term. Senator, Well, boy, karamihan sa kanila ay nakasama ko na rin sa mga nagdaang posisyon ko sa pamahalaan. Karamihan sa kanila ay kaibigan ko din at nagkakilala na kami sa klase at uri ng trabaho. Ginagawa naming lahat para sa bayan. opo, Senator, ito pong pandemya, let's talk about the pandemic. Ang isa po sa nai-epekto nito is marami pong nawalan ng trabaho. May higit po 4 na milyon na mga Pilipino ang nawalan ata ng trabaho dahil po sa pandemyang ito. Ano po ba ang dapat na nararapat na gawin natin para magbigyan ng solusyon ito pong problema ng kawalan ng trabaho? Ang dapat na ginagawa sana ng gobyerno simula sa simula, balansin sa kabilang banda ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga kababayan at sa kabilang banda naman ang ekonomiya at ang pagbalik ng trabaho na wala at pagpas ng mga negosyo nagsara. Ang problema sa gobyernong ito, boy, ang inasikaso lamang nila ay ang kalusugan itong nagdaang mahigit 1 taon. Tapos ngayon man, bigla-bigla, lumilipas, ekonomiya na lamang ang tinututukan. Balanse sa pagitan ng kalusugan at ekonomiya at kinakailangan po natin upang sa gayon ay mapangalagaan ang ating mga kababayan, gayon din maiwasang may magputom tayong kababayan. Halimbawa na lamang ng polisiyang yan ako, ginagawa namin dito sa Sorsogon. Nung tumaas ang bilang ng kaso namin dito, nag-impose kami ng lockdown pero weekend lamang. Sabado at linggo lamang. Binawasan namin ng 28% ang paggalaw ng tao sa loob ng 1 linggo. Para sa gayon, makapaghanap buhay pa sila, Lunes hanggang Biyernes. Sabado at linggo lamang kung sakali, kinukumbinsin namin silang manatili sa kanilang tahanan para bumaba ang kaso namin dito habang bukas ekonomiya at nakakapaghanap buhay sila. Mga polisiya tulad nito at sana dapat na balanse ng pamahalaan. Opo. Ito na po, Senator, maiba po ako, no? Kasi nakita ko sa Instagram, kasama niyo pa mga photos niyo with Miss Hart, si Miss Hart po. At parang, alam mo, Senator, makakilala na tayo since 2007 pa no? Pero tinignan ko yung picture mo sa mga Instagram, sabi ko parang bumabata itong senator kaibigan ko ano ba ginagawa ninyo? Pa-share naman, baka naman magaya natin yung ginagawa mo. Siguro, boy, itong nakaraang 4-5 buwan, nag-intermittent fasting at araw-araw kaya piso ako dahil sa simpleng paniniwala. Dapat gamitin natin itong panahon na ito para magkaroon mas magandang bersyon ng mga sarili natin. Tulad ng ginagawa namin dito sa Sorsogon, naglinis kami, nag-ayos, nagpaganda, nagtapos ng infrastructure project para pag muli nagbukas ang mundo. Mas magandang version po ng aming lalawigan ang inyong makikita kung ibisita kayo dito. Gayon din sa ating mga sarili. Para pag nagbukas ang mundo, mas magandang version ng ating pamilya at mahal sa buhay ang makikita nila. At siyempre, para magkaroon din tayo ng malakas na pangatawan at immune system para labanan ang pandemya.
tumatanda na tayo pareho, boy. Kaya kailangan tingnan na rin natin ang kalusugan natin. Oo nga eh. Sabi ko, parang mas bumabata itong si Senator Oo, yun, nakita ko na sa Instagram mo eh. Sabi ko parang kasi naalala ko, 2007 hanggang 2010, 2013, itong mga huling mga photos mo, sabi ko parang bumabata itong kaibigan ko. Ano kaya? Anyway, Senator, yes. 4 na taon na ang lumilipas. Matagal-tagal na yun. Okay. Senator, ano ko lang, I just would like to confirm. Itong Sorsogon po, na kayo ang gobernador, ay nabigyan po ng ISO certificate. Ito pong ISO certificate is, ang Sorsogon po is, I think, ilan lang sa mga local government natin ang may ISO certificate eh. And Sorsogon is one during your incumbency as the governor. Sa pagkakaalam ko, 7 probinsya lamang ang ISO certification na walang exclusion o exception. Ang Sorsogon ang pinakahuling probinsya ang nakakamit yan. Ang pinagkaiba lang siguro namin, sa isang bagsak ay nakuha namin ng certification ng ISO na nagko-cover sa 36 ng departamento namin. Hindi tulad ng naunang 6 na probinsya na iniunti-unti in-installment nila sa loob ng 5 hanggang 10 taon. Dahil pandemya, ito'y nakamit namin sa loob lamang ng 1.5 taon. Gaya ng sinabi ko, boy, nais namin gamitin ang pagkakataong ito para magkaroon ng mas magandang version ng aming lalawigan. Opo, congratulations to you on that, no? Hindi madali itong ISO certificate na makuha, no? Anyway, Senator, medyo langanin pong oras natin. Mensahe nyo lang po sa ating mga kapakinig, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Negros Occidental at Bacolod City. Sa muli, pagbati na lamang sa ating mga kababayan mula sa Bacolod at Negros Occidental, karangalan ko palagi, makapiling at makasama kayo sa pamamagitan ng Aksyon Radio. At kayon din, dalangin ko ang kaligtasan po ng bawat isa sa inyo. Sa muli, boy, Aksyon, magandang umaga at maraming salamat. Pagbati na lang muli sa liwat, mayang aga, kagdamog salamat. Yes. Thank you and good morning. Keep safe, ma'am. Keep safe, boy. Yes, salamat na Senator Cheese Escudero. Thank you very much for the time, no. Ako na may istorya kay Senator Cheese Black kay bisan na lang pamangkot mo siya halahon niya kaniya kay perti ka dasig sa dalagan sang pinsar niya, no. Kaya you can ask no anything si basta Senator Cheese, no, you can ask anything under the sun. It is your right no to ask anything under the sun. And it is also his right to answer the question or not. Yes. Anyway, sige. So, buwas na lang sa Sabado na ito ng Balita Espesyal. Buwas pagid Buwas pagid? Oo. Buwas sari ka. Yes! I remember the girl. Na. Happy birthday na yan, boy, kay Kap Bibing Noble. Yes. Sa Barangay Panukoy. Happy birthday, Kap Bibing Noble, sa Barangay Panukoy. Yes. Dala kami ka naman birthday ka pa. Okay lang? Yes. Sige. Kaya good morning anay sa Ginabo family sa Purok Pagidait. Uno, Huludin Senior kag Josephine Noble sa Purok Mabibihon, Victoria Latosa sa Central Secretary sang Task Force Kasanag. Yes. Kag kay Lloyd Latosa sang Barangay Felisa. Kagawad Monico Prudente, Ma'am Mercy, kag kay Hani Pacheco dira sa Paglaong Village. Salamat. Kag kay amigo ko man Engineer Ray Ruiz sang Candone. Good morning. Kag kay Emmy Miliebo sa friend ko da sa Bago kami nag-meet Dugay na ni siya. Upod na siya permi sa mga Miss Earth. Wow. Standby na sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Hupon, ang inyo naman rin ang News Team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!